Arni dingklui aphi lo jo nanglitum along puthot vlogs nangkevanpi thu. Jo non bang pangchenglo lapu baby. Lapen ke jo arni ta jo the-olo. Laso channel ke video vanve pin lasi keklem kangton lo bon pusi nanglitum matha tahai. Lason-lo. Ok pran asapso me parpe amatsi dei neli a video bang ingtonkok. Neli chesik pon thulo. Ate neli channel hedi. Kaike ason thakthak nang support dunver apotsi neli ning thelo. Neli lang chingnulo amat. Nala neli chu kecham lang mati dei amatsi lapu pungchek jo lason. Kitchen garden pupu alage akimi ajaga thu bang lo. Hodai neli klem ke ha lapu nathu ho. Hapu nathu ke la han sirong ayu do ni mo anang paklang po dei. Hadak ha son ason dolo. Dak bang ke non akimi lo. Jo. Bhendi lahui pathe lahui ta dolang. Lapen ke lo lahai angtut saisi lo mati dei jo. Damtang arui ke ladak bhendi hedi. Khaipik lapen ke athe dopik. Kaprek ahan ketiki ji aphan hedi. Nepe bang klemlo lasi non bang ke. Pipi ahan ne dak bang ke man hala nepe aphan ari dan nang. Ko-ansi dak bhendi arong keme rinti ma athe pathe ke-ong ma putangte hala jo. Aling pen ta jo pathe do lapen ke arong thepikpik hangja. Nepe adung anang le lo lahan kopi pisi dak pari ma. Chipon thu phelo na. Sanlo nang ke. Dak ke ne nuvet si ketak. Anke laipat dolo, mula dolo, pen gajor dolo, pen dhania ta dolo. Ansi, nonsi arong ta kevang la. Pen thot nanglitum aphan video nangvanpi thu bomlo jo neli chongkreng jeng setame. Neli asapso chongkreng chet dei. Thangthen ta, kaike ason hai ta o pran nangchele thuji. Lasi dei. Lapu hodai neli kitchen garden pu nanglitum aphan nangpaklang. Ve adim pen neng abang. Keklem ahut abang ke nanglitum aphan nangpaklanglo, han sirong lahui, kenong hui ta dei. Si ako non bang ke kecho apor ahut sami parjet ason lo jo. Tame dei, dak kedo-an ason nanglitum aphan nangpaklang po dei ha. Nanglitum aphan nangkepaklang dei kesung thulo jo. Keding ong ong. Jo. Ik susa lo go son nangtum aphan ne nangpaklang thekpo lo ho. Jangmelen pu ma, kremalu pu ma, mane tamir pu ma la nanglitum hedi nangthan than neliphan. Neli amen bang eson thom chingdetlo, la setame labang kopi ahormu mane, kopi amen kolo bang ma ne chinidetlo. Nanglitum nangthan tha comment section along. Lasi, la erong vet vet jo, do pu-an ta dolang jo. Nalo. Jo. Dopik hangjang ha lahai ke. Na dopik ane kali he, setame dei kitchen garden along putangte. Ko-ansi kedo pa dei. Setame jo, dolo. Okay. Oh, arni kangsam apor hedi ya, arni kangsam a-view. Oh, neli nanglitum aphan nangpaklang clear arni dinglen lo ha, la neli nung abai the jo. Kevek ve ta arni dingpiklo, ningkan kechok thupon parte jo. Tharoi roi pen lang jo. Ode pen lang, ningkan kechok thupo. Nanglitum aphan nangpaklang ponpo, hajar ason setame. Jo arni kangsam a-view ha lake jo, mir. Nang mesen ta. Mir hedi, la-an tap ke-ong he. Thilaplo mir ta. Kaike ta nanglitum nang support dunpo pusi ning thelo. Pen ke kaike ta arnam ahirjume lapen nanglitum ahirjume nangji. Laso channel anso si paphrang ponbomji aphan lapen ke laso channel pen akeme keme akam keklem kedeng ponbomji aphan puthot nanglitum ahirjume akenangsotlo. Lake hedi ho. Bonglang athe. Damtang arui hedi ladak neli hem along bonglang, bonghom kilu lahui do mati di. Amatsi le labang ke kepakreng dun, mate kepathu dun pu ya he. Athe kemen kepathu dun anke ladak kepangkok lo. Saphai lo non abang ke. To, pini a-video ke neli ladak ansi ington ponkokpo. Te abang ke pini puthot neli channel along video vanthupo. Lapen nanglitum kaiketa thekdam longverpo. Nanglitum aphan kapachini-i aphansi neli pini labangso video vanlo. Si ansose nanglitum nang support dun tha, damtang ason thakthak. Kevangjilang setame ansose ako keme akimi, ako keme na chuki deng pon thubom thekji laso channel pen. Kaiketa nanglitum ahirjume kenangsot. Lalo. Lapen ke hirjir sitame neli akimi kevanve arni dinglenlo, lasi hirjir ta pejo pejo pen nanglitum arjupon longbomji. Kadokave aphan sitame chorolo pini a-video nanglitum nangkelang apot. Puthot akimi next a-video along chetongthulonang.